阿维让上卡他去能为不为面南sang里上被上帕么啦，今日热度为 great 的不上蒙卡，马提雷卡提西多提西给你新年西呵，提西安尼配的 zero 诶，耶稣伊可san提西安尼配过阿那当伊，慢慢上卡路当lam nang，咋样pan aram depan dang lam。Aming akang ang masang ziya oe. Dessert tise ani pe ang mabangri ne yadu iye. Namlap pe ne Peter tuo pe Simon. Ara ang nam pe Andrew. Zedi be ang se yaku nang ang nam pe Yohan. Philip nang Bartholomew. Thoma nang Hoyagung pe Mati. Ephyu ang se yaku. Ara Thadiu. Nalam pe Simon nang.Yesu ka namamo pe iskaru asang yuda iye ya tise ani pe sang desaro sorry Yesu I ang masang ya de khamoy wangzari dangdang gu medi nangni samari mring ri sang gu megong nangni Israel rap ke ni amang yang nga we ayari yang sangwa edi nang we de edi nang sorry mulang mungdan ni siya I wa de sang bu nang tini gray mong khai thalon nang we sang be sang gray ila isuman nang